N ta perdedu na mundu. Boa tardi, boa tardi, boa tardi, boa tardi pa tudu mundu. Ta spera ma tudu ken sta dritu, sta na parti di kel omi la di riba, kel la ki é bon, buru na txada pa tudu ku bon kuladera, tudu mundu dja ka sai ma nos é di kel jetu, nos ki sta li na ária. N ta fla boa tardi mosinhu, N sta li na nha gabineti, N sta li dja N txiga na nha gabineti, N sta li na nha gabineti ki N luga novu. Nhos sabe ma nos kabuverdianu, ma nos, nos é pobri konfortadu, N ta fla tudu mundu. Olá mosinhu, nhos sta dretu? Nhos fika na pas, N ta fika na pas. Mosinhu, mosinhu! Nhos odja nha rostu di nesu di kel jetu si N ten medu di zangadus ô zangadinhas ô zangadons? Nada! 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 Nadita di nada! Ami un kusa ki N ten medu di nha kabesa. Ami N sta li xintadu na nha gabineti novu ki N kuza. Di kel jetu, trankilu. Mosinhu, oxi N labanta ku sorti go. N labanta ku sorti, N labanta ku sorti. N ta fla tudu algen, el mandadu mensaji, mosinhu, anos tudu, nos tudu ki sta na mundu, Anos é tudu ser umanu. Ningen é ka midjor ki ningen, ningen é ka más ki ningen, ningen é ka. Basta bu ka tra ningen nada, bu ka na ka bu meste ben da paruru pamodi ku mi ka ta pasa. Ami N ka ten nada di bo, abo ka ten nada di meu, ami N ka sta mura ku bo, abo ka sta mura ku mi, abo bu ten bu ratxa el kadera, mi N ten nha ratxa el kadera, ami N sta na nha na nha kantu, bu sta na bu kantu. Kuse ku kre mas di go di nha vida? Kuse? Kuse ku kre sai mas? E nha tonton ka sa ta da-u. Dja N fla nhos ma N ka kre sabe di nada. Ami nha preokupason é ki mi N ta nha fidju nha kabesa. Kel ki N da nhos, dja N da nhos, N ka ta da nhos mas. N ka ta da nhos mas. Algen modi bu tenta da algen aletra pa e dexa-u en pas, pa e dexa-u na bu vida, pa e dexa-u na bu kaminhu, mas nau. Mi N ka kre sabe di nada di nhos. N ka kre sabe. Ka meste konta nada. Dja bu pidi, bu treme bu kadera, bu da bu furu, bu bu fika ku bu dor, bu da bu karni, ka nada ku mi. Uniku kusa ki si nhos kre da-m, nhos traze-m karni o dinheru. Mi N ka kre sabe, N ka kre nhos furu di nhos omi, N ka kre. N ta pidi Deus a ki N ta a ki N ta kre pa toma-m un bes pa N ba kel otu mundu di mintira ku di verdadi. Mudjer di nhos pitara N ka kre tanbe. Dja N fla nhos klaru, pa ka meste ben kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Aki mi N ta fla, mi N ta bota nha piada, N ta fla nha kusa, kel kusa ki nhos ta fla so merda. Nhos ta pensa ma sta sukundidu. Abo nen bu ka sta na kel asuntu la. Mas bu mostra-m, yo, ontonti N ka fase vídiu pamodi ontonti, onti N ka bebe, ontonti N toma un kusa, pamodi mi N ta bebe poku, N toma ku faxi. Ami N fla nhos, N ka kre sabe. Mi N ka kre sabe si bo bu sta ku omi, bu sta ku maridu dentu kasa, ki bu sabe ma tudu kel kusa ki nhos fase di putarias, di kel-li di kel-la, e ta sai ta konta, ba rezolve ku bu maridu. A ku tene bu mudjer tanbe ki ta sai ta konta, bu ten omi pikinoti, N ka sa ta da-l. Nhos konforta ku nhos tolas, pa mi N ka ten nada ver. Ami N ta konforta ku nha Zeka Diabu, ki é di meu, ki Deus da-m, pa N kuida di el, ku nha kabesa, ku nha fidju, ku nhas mai. Kada algen buska si parti, ka ten nada ver. Dja N fla pa ka fla-m, N ta kumenta ta diskuti, nhos nhos tudu di Kabuverdianu é, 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 no, é ka tudu. Nos senta ku nos sentu, tulu basku. Ami N fasi nha videos di nha sena ki nha N pasa, N fasi nha video di kusa ki nha N pasa, ma memu e ta kebi lison pa un monti ordenarius. Klaru, mi ku nha ratxa el ku, bo ku ratxa el ku, kada omi konpo. Mosinhu, e tristi di un monti algen ki ta sta Onisi, djobe, N ta blokiau gosi li, N guardadu. Djobe li, e tristi ki bo ta vivi pa mosinhu, no tuma kuidadu pa mulher, no ta vivi ku diabus dentu kasa, no ka ta da konta. Nu ta vive ku xuxu dintu kasa, nu ka ta sabe. Pamodi avê bu ta vive ku omi ta vive ku mudjer, bu ten diskubri kusa ki bu ta pensa diabu dja kanba na bo. Avê bu ta vive ku omi, omi tene otu familia ki nen konta bu ka da. Avê bu ta vive ku mudjer. Anhos é más di 50, 50 nau, N ta fla más di 3 ku 4. Avê u ta vive ku ómi ki tene más di 4 ku 3 mudjer. Pamodi dja N odja kada es kusa. Ten un monti kusa ki ia pasa fla algen. Abo su vive ku ómi ki bu sabe ma el ten otu família. Pelu enkuantu bu ka sabe, sa va. Ten kusa ki ka bu meste fla ningen. Pamodi kada vez más N sabe di bo, más N pui na poka burgonha. Ami N ta atxa si. Nau, Nisi, ka bu konta, ka bu konta nau. Abo i nha kumadri, bu pode kontan. Nhos oja li, nhos oja ti undi ki algen ta tene. Djo ten un monti di nos kabuverdianus, nu ta sta ku nos sufrimentu dintu di kasa, nu ta sta ku nos mal, maltratu dintu di kasa, nu ta finji ma nu ka ta oja. Má bu ta oja di kel algen ki sta fóra. Abo bu ta sabe ki ómi ku ten dentu kasa, bu sabe ki mudjer ku ten dentu kasa, bu sabe bu konportamentu dentu di kasa. Bo si bu ten konportamentu mariadu dentu di kasa, ka bu si oja konportamentu di kel otu, ka bu ba mete boka la. Ka bu ba mete boka la, dexa la fla si nau, é kel mesmu ki sa ta pa, ki ta pasa. Kel-la nu ten mesmu dor. Mesmu a ku tene bu ku prubléma dentu kasa, é ka ningen ki ta fase live ki ta rezolve el, é ka nin mamai ku papai ki pari ku ta rezolve el, é ka nun na nen médiku ka ta rezolve el, ki ta rezolve el kel-la é bo mesmu. Pamodi un monti di nhos mudjeris, nhos diskulpa, un monti di omi, N ka ta fla nhos si nhos ka kontenti, nhos ba laba nhos zekinha, mi ta laba nha zeka diabu. Mi di mi N ka ta laba, pabia mi ka ten ningen di da nada, N ka sa ta laba. Ami, ami gosi mi sin, N sta paradu. Ntende? Sabe, manera pa nu pai pa nu ri. Ntende? Ah, ki nhos tene ki nhos tanta problema dentro kabesa. Si bu kre rabenta, si bu kre djudu, konta kabuverdianu. Ou konta propi bu familia. Nau, konta algen ki mas bu gosta del. Bu ta oia modi ki u vida ta, ta fika un infernu. Oh, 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 Eva, tra Monteiro, Monteiro di meu. Yo, yo, awo, un dia outra hora ku. É nha família. Nhos olha, mocinho. N ta fla nhos un kusa, nhos ta pensa ma N ta brinka, ma N ta fla nhos verdadi. Aki bu sta ku bu, ku bu kazal, ku bu algen, ou ku kusa kume, ou ku bu e papaizinho, ou mamaizinha, ou keli, ou kela, ki N sta kabuverdianu senpri ta, ta rilata. Komu no kabuverdianu, no, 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 ano ke kusa ki nu ta, ke, kel algen ki ta fazenu ben, é kel algen ki nu ta papia mal del. Ami N sta, mi gosi N sta mamadu. N sta li na gabineti ki N ranja nobu, ma gabineti meste faze reforma. Nhos oja li, pa fla nhos un kusa. Si nho rapara un kusa, si nho rapara un kusa, ka ten midjor amigu ku midjor amiga ku ta txiga nel. N pode txiga na nha midjor amigu, N fla si, Oia, mo N sta di géra ku mudjer dintu kasa, el fla, Mo, N fla-bu pa larga kes tola la. Kel-la é konbersu di nos kabuverdianu. É mutu poku bu atxa ki fora bu fla mamai ou papai, mamai, e pelo menos bu sta ku un mudjer ki ka ta mutu ka ta skova bu familia, ka ta da bu familia dinheru, pamodi kabuverdianu su ta da dinheru bo é tudu kusa, tudu kusa abo abo so para di da dinheru bu nomi fina. Aki bu ten ku ten ku bu ku algen ku bu algen kada vez mas bu foka na bo. Nu ka ta foka na nos, nau. Nu ta panha kes konfuzon ki nu tene di kel maldadi ki nu fasedu, ma nu ta skese di kel ki nos nu ta fase, di kel ki nos nu ta fase, di kel ki nos nu ta fase. Pamodi ami N ta fase eradu, bo ta fase eradu, mas aki N ta konta, N ta konta so kel ki bo bu fase, ma mi N ka ta konta kel ki N fase. Bu ta txiga si bo bu pui na bu kabesa, na ora ki bu bu sta di gera ku bu ku ku familia, ou mudjer, omi ou mudjer, bu sta di gera, si bu fla sin, na ora ki N ta sta na Na, na, na txoma pa N fla, ta e flanu, Mo, mi ku mudjer nu ka sta fixi, mas mi parse ma gosi N ta pega bu amigas, bu primas, bu kel-li, bu kel-la. É kel óra, bu ta au jináziu, é kel óra bu ta txoma bu fidjus. Ma relasionamentu é un kusa ki si bu kre pa da sertu, ka dexa ningen sabe. Ka me, mesmu kes rapasi di saitu linguaradu, bu ta intende? Menu kes rapasi linguaradus ki sta li. Ka bu fla nada mosi. Si bu ki for bu ten un membra gosi nin sin bu ta buska. Pa N konta nho mo ki N pasa. Djo su ka sabi go, N brinka go. N brinka. Simana pasadu N tinha festa li, N tinha iventu, N ta fazi iventu, prontu. Komu munti fla ma mi N ka ta fasi iventu nau, ma mi algin ki ta fasi ma N ta da ma N ta fasi vida. O ta fasi o ka ta fasi, un kusa ki N sa mi é di meu. Ke boka li di meu, ke zeka diabu ki sta prindadu li é di meu. Kel korason bon li é di meu. N ta kre pa nhos ten di nhos. Mi N ka sta, mi N ka ta fase nada pa N agrada nhos. Anhos, nho ba pa kinta di patu di un kavalu, infernu. Ka ten nada, mi N ka ta fase nada pa N agrada ningen. Mi N ta fase kel kusa ki N gosta. Si bu atxa ma e ka é, e ka é. Ma ke vos li ma ta sai ma di nha boka ki go é verdadi. Pamodi kauverdianu e ka pode oiau ta da un pasu pa frenti, e ka pode oiau ta fasi un kusa ki es ka ta fasi. Pamodi ami N ka nasi pa pa N ser médiku o grandi pedreru, kel kela. Ami N pode nasi pa N fasi nha vídius, N pode nasi pa N fasi múzika, N pode nasi pa konta mintira, N pode nasi pa N da ku Zeka Diabu tanbe, sima Xuxu, N pode nasi tanbe. Kada ken ta nasi ku si ku si profison, kada ken ta nasi ku si sorti. Ya, ma mi N ka ten nada a ver pa N fla nau, e kel-la e ka ta fase pamodi mi N ka ta fase. Nunka kel-la ka ten nada a ver. Site ten androlinu pa tudu kuma kuladera. Ten un monti prezu. Prezu na kasa. Mozinhu, androlinu. Ami senpri N ta fla tudu algen, mozinhu, tudu algen ten prubléma. Nhos atxa ma mi N kre panha prubléma di zangadu, filingadu, ordinárius pa N pui riba nha kabésa pa N fika maluku? Alex la ku Zeka Diau, si for Zeka Diau nu ta rabenta. Kel la N ka ta brinka ku el. Ya Maria, sta tudu sta tudu dretu, tudu dretu, tudu dretu. Djoli, ami N ta kre pa nos tudu pa nu kuida di nos, di nos. Mosi nos tudu sta li un monti pamodi gosi mundu ya muda pamodi omis sta ta sta ta da kel otu parti, omi mudjer ta mudjer ta mudjer muda ku omi ku ya muda. Kila ka nada ku mi. Ami N ta fla si nos tudu nu ki nu sta nu tenta nu ten nu tenta nu tenta sima sta li kada ami N sabi di nha vida bo sabi di nha vida. Ami ku kuse ki N ten aver pa N ba txoma kel mo la di saitu ro kuluneta sima sima i xadoli la Dios ta da un kantu na glória pa pa bai pa N ba konta-i na ku ki mulher ta dan o ma nunka N ka ta konta a ku baza mudjer kornu o a ku sota mudjer o a ku ka da mininu kumida o a ku ta konta mintira ken ka ta txega na nun amigu pa N ba konta ma N ta N ta konta ami N ta ba konta so kel ki mi N fasedu Nau, pamodi ki nos tudu na mundu nu ka ta djunta pa nu pa nu pega nos nos irmonsis di kel ki ta fasi musika, di kel ki ta fasi iventu, di kel ki ten si nogosiu, mas nau. Mosinha é so ngama dixi kaisa baxu gosi di nsin parsen ku Ivu nha donu ku Xadoli ku tudu mortu ta ben pa ben oia nha poka burgonha. Ma pa nhos txiga na na nhos amigus, tudu algen ki sta li ten amigu kantoris ki ta kanta bon ki ta kanta ki ta kanta pelo menu kusa ku ta pasal. Kusa ki no ta pasal, kusa ki ta pasa, bo ten munti kusa ki ta pasa ki munti kantoris. Ami N ta da ku palavra, ma ten kantoris ki ta da na musika. Ma no nu ta finji ma nu ka odja. Bo ntende? Nu ta finji ma nu ka odja. No nu ta, anos, anos, anos ka nu ta foka mas so na, na lagua di kel otu, na matratu di kel otu, na sufrimentu di kel otu. Nu ta atxa ma kel-la é bunitu. Bu ta ten munti amigu, rapazis ali, é poku amigus ku ta oja, ta ten amigu ta ten se múzika, ta, ta tra se múzika, ta partilha, pa partilha se múzika, pa manda na grupu. Ma se pitada di mudjer, primeru é bo ki sta li. I nhos oja, bu ta oja un mudjer sta ma di kuida ku ses dikinha, se txapu, si ta manda un amigu, komu nos, munti nos, nos rapaz, munti nos omi, nos é un lixu di omi. Anos, anos nu ka gosta nen di kel algen ki nu ta dita riba del. Ami dja N odja omi manda pamodi e ka sta mas. Mosinhu, aves kada ves ta ben un mentalidadi ta ben. N ta odja sima ki txeu algen jara baxu pe di po. Dja N odja omi manda fotu di Zekinha di si mai di fidja. Nhos ta txoma kel-la un ser umanu? Tudu ómi, tudu ómi ki ta sta ku si mudjer, ta sta ku si mai di fidja, ta sta ku si namoradu asi, ki vive un longu time, un longu, un longu ténpu, é faxi pa bu tene fotu di pitada, é faxi pa bu tene fotu di mama, é faxi pa bu tene, pa bu trae fotu nun priti. Mas siparason, a ki kaba siparason, dja kaba, mosinhu. Mosinhu, ami ka ten nun ómi, é modi koma, é modi koma. Nau, dia 17 di junhu, N tene Purtugal ku nhos. Nhos pripara pamodi kel dia N ta ba tra tudu kel fofokeru di zona ki sta la la N ta tra N ta manda manda kaiata un tras di kunpanheru Primeru ke mo ku luneta ku kamisa kamisa ke N pista e ka dan la Andi eu konxe Mas oi, por ki N ta fla nos tudu Nu ka nos ka kapas di pega nos amigus nos Patrísiu nos irmons na mo pa da un pasu pa frenti. Ma kel-la nu ka ta fase. Pamodi más fatela kusa ki ten na mundu é un ómi ka ta ruspeta si mai di fias. Pamodi, mosinhu, mundu di nos kauverdianu ta punu nos mentalidadi pamodi bu ka sta más, bu ka ta dadu pitada más pamodi bo ka bali nada, bo é un lixu di ómi, djo largadu pamodi ningen ka ta kreba pa tras. Tudu algen ta kre da un pasu pa frenti, anonser ka ku tu mesmu ki ta anda pa tras, ki ta fase kel funkinhu na txon, nau. Nos, nos é ser humano, mocinho. Anos, kel mó li, kel li ta panhau, kel li ta laba rostu. Ntende? Un, mosinhu, no, anos Cabo Verde, nos é runhu ku nos mesmu algen ki más gosta di nos. Pamodi gosi, nen irmons ku irmons ka ta fila más. Mosinhu, ami N ten amigus ki N ka konxe. N ta lenbra na morti di nha irmon, N ta lenbra na tenpu ki N panha asidenti. U pensa ma família ten, u pensa ma amigus Di verdadi ma ten. Kel ki mas konxeu, ki mas sabi di bu vida, kel algen ki mas sa ta manda merda. Pamodi ami N tene es guardadu un monti pa uma bes ta xinti pena des di un monti. Otu ka ta tene nen kau di kai mortu, ka tene nen nen kau deta dretu ki aves ta bria ku ratu ti manxi ta julgau abo. Ki bu sta fora. Bu ta ntende? Por isso ku ta oia maldadi di nos kada un. Bu ta oia algen, bu ta sai gosi ta txeu, ami ta txeu dentu Fransa gosi mi sin, é tantu algen ki ta abrasau ki bu ta pensa bu é Cavaco Silva. Bu ta pensa António Costa dja sai na rua. Ma N ka ta fla ma Ulisses, ami Ulisses sai na rua, si un algen ta na Ulisses, N ta manda Mamadou mata se kurus. Bu ta ntende? Mosinhu, N ta fla un kusa. N ta muda di konbersu. Pamodi ami, ami é sima tenpu antigu, N toka na kaseti. Bira kaseti banda, kóre fita pa tras, ta muda tudu pa tudu komu N Mosinhu, ómis, ami é ómi sima bo. Ami N ten nha mai di fia. Nu ka ten más. Nu ka ten más. Nu mai di fia nu ka ten más. Nu ka sta más, ka si? Mas ami úniku kusa ki N ta dizeja-s. É pa Deus da-s bon sorti, pa da-s bons bon maridu ki ta rebenta-s Zeka Diabu di kel jetu más di ki mi propi. Pamodi no nu ka ten más. N ta kre pa es atxa un algen ki ta da-s amor, karinhu, pa es ser filis. Ami N ta kre pa es atxa u mesmu. Mosi ami N ka ten ma di fiju ganasiosa, grasas a Deus. Kel un kuza li Deus da-m. Djo djan. Mi si N ten dos mes N ka manda un dinheru, tres mes, es ta perguntan si N tene, si trabadju sta dretu, kili kila, kili kila. Ma ten kabuverdianu, pamodi dja N sta ku, dja N sta ku mai di fia di makaku bedju, makaku bedju, N ka sta ku si mai di fia, dja ten fiju di 13, 14 anu, ka sta mas, mas di 10 anu. É kel tenpu ki mina sta ku mi ki N ta da kuzé ka diabu. Ave Maria! Ô nha mãe, N ta, N ta trenpa. Nhos odja ti undi ki omi ta panha si korda ta pui na piskos. Dja sabe mi N ka ten medu. Dja sabe mi N ka ta liga. Pamodi se pa da soku, N ten mô gros ki má di si ka meste. Se pa da tiru, N ta trabadja, N ta resebe tudu mês, kusa N ten nteradu na txon. N ta fla pa nhos sabe. Da konta. Pamodi ami N da konta ma dja ten uns tenpu, dja ten, dja li N ka sta sen ben pa Luxemburgo, N ka ben inda, dja ten uns tenpu. Makaku beju ka sta dadu mas, no no ta no ta namora mi ku minina. Mosinha, kuse ki bo un omi sta ku si mai di fidja, bu sta ku mai di fidja, nhos ka sta mas. Mai di fidja ranja ti algen. Kuse ki fidju ten ten a ver ku kume, ku ten a ver ku kel ki bu ta ranja? Mo da konta ma N ta sta ku mi na ke mare, ke mare ta sota mi pamo ke mare N sta magru, ma dja ten uns, nau, kel la é di 2017, N ka, N na sta na Inglaterra inda. I kes tenpu, nau, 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 i di 2000 di, foi na ke mare kuazi ki N ta baba Kau Verde, o mori, pa N tenta lenbra pamodi kel la dja nu konta la Kau Verde, na ke, é na ke mare. É na 2018, 19. Nhos oi. Nós tinha cabo-verdianos pa julga alguém, pa maltrata alguém, pa conta mentira. Mocinho, a mim, se nka sta ku nha mãe de filhas, é, a mim nka tem, nka tem nada pa pa fla si kel algen la koranja ku el pamodi ta koba algen, kel algen koranja ku el pamodi ka omi pa bo. Pamodi ki, ki, ki kel ki bu ta fla-l, pamodi bu ka faseba el na, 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 na komesu? Pamodi kantu ku ta staba ku mai di fia, pamodi bu ka da amor, bu da karinhu, bu trata-l dretu? Kuse ki bu ten aver ku rasionamentu di mai di bu fiju ki da mi? Kuse ki N ten aver ku omi di nha mai di fia? Mi N atxa ma N ka ten nada aver. Mi uniku kusa ki N ten aver é di kuida di nha fijus. So kel ki N ten aver di kuida di nha fiju i di ruspeta. Mi N ta atxa ma nos koveranu nu ka ten burgonha. Abu ta sta detadu na pe, na pe, ku rebenta Zé Kadiau pa tudu un gladiaru ku sta detadu tradu kumida na kama, na boka, bu ta pui na boka. Makaku bei ta fla bu dja N da konta pamodi ten munti mudjeris tanbe ki é linguaradu tanbe. Mosinhu, si, si bu kre ser felis ku algen ki bu gosta, ku algen ki bu, ki, ki bu kre pa nhos da juntu, kada vez mas algen ka sabi, mas bu ser felis. Pamodi bu ka sta ma kauverdianu mi, ma un restu mi é so satanás. Abo un restu kauverdianus. É, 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 é siparason di un munti algen. Ten un munti algen ta entra na bu vida, gosi di sin, bu ta bu ta bu vida ta abaxu. Ten algen ku ta pega na mo, gosi di sin, bu ta, ta sabi di bu vida, kel algen e ta faseu mal di diabus. Entende? Por isso N ta flau, kada vez menos algen sabi di bo, mas bu ser felis. Ma komu nos kabuverdianu nu gosta di bazofu, nu gosta di da ma nos é keli, nos é kela. É por isso ki no ta txan sempre na gera. Pamodi ten un munti algen. Un monti mudjeris pa es kridita ma bu gosta di es, e bu pui na Facebook. Nton, ka ten algen ki N ta gosta di es. N ka ten algen ki ta gosta di el pamodi mi N ka ten. Nau, mi N ta muda di skola ki N kre. Si bu ka kre, bu pode bu sai. Delfina, si bu ka kre, bu pode sai. Sai, bu ta ba tora ku kaieta, guarda, dau punheta, oi, ben, bu dexa-m ketu. Ki ta vira disku é mi, kaseti mi ki ten. Su ta, su ta bera mi, bu pasa li, bu ben vira el. Bu ntende? Pur isu ki N ta fla nos tudu, abo, si bu, si, si bo bu sta ku un algen, nhos ka sta mas. Mosinhu, nhos ka sta mas, nhos ka sta mas. Tenta intende kuse ka da mas. Abo preokupa ku bu fidjus, preokupa ku, ku preokupa ku, ku omi ki ta ranja. I ten kes omi zangadu ki un sta li propi. Ten kes omi ki a ki ranja ku ki ka sta ku mudjer mas ka ta da mininu kumida mas pamodi es sta ku kel otu gaju, gaju é más bazofu. Nhos omi ki gaju fla, gaju fla si, Abo wadu di bo namora ku ku Nelson di kel jetu? Ken mos ki fladu ma ta kume buru? Ma e ka fla, e ka preokupa ki ki mi sta detadu la go. Mi na fla bo kuse ki Nelson ten, ku ten a ver ku Nelson? Abo, mi ku nu ka ten mas, ami N ten satisfason pa N dau. Nau, bu ta namora ku tudu omis, ku namora ku des omi dun bes, ku namora ku Nelson. Fla, kuse ki N ten di eradu pa mo N ta da nhos verdadi? E fla, Gosi, go ba fla Nelson da mininu kumida. Nhos oja ti undi ki no munti kauverdianu mes, me, me, mesti da ku po. Mosinhu, xa N vira pa kel otu ladu li, pamodi gabineti sta un bokadinhu fudidu. Xa N vira pa kel otu ladu li, pa N kunpra gabineti nobu, mas so ki mesti pa, pa, pa raforma. Mosinhu. Ami N ta fla si, Kusé, kusé ki un dis ami N pode sta ku, N sta ku namoradu, e ten si, e ten si mai di fidju. Kusé ki mi N ten a ver ku si pai di fidju? Ami N ka ten nada di fla, mi úniku kusa ki N ta fla nha mai di fidjas, pa Deus, pa, pa Deus da, da, abensoa-l, pa da-l un bon ómi pa kuida di el, pa ki mi N ka fase, fase-l más bon ómi ki mi. Ami úniku kusa ki N ta, N ta fla na, na, na nha pontu di vista, Na nha pontu di vista, kila ki N ta dizeja, un ka ker nha mai di fia, kila ki N ta dizeja. É pur isu ki mi N ka ten nun mai di fia ki nos é ka amigu. Tudu nu ta fala, nu ta dizabafa, nu ta papia trankilu asuntu di nos mininu. Ami N ka ten nada ki papia di si omi. N ka ten nada ki papia, memu N ta atxa bizaru un omi ta txoma si mai di fia. Mudjer da konta ma ta ranja ku omi ma bazofu ki nhos, ta kume ma rixu ki nhos, ta kuida ma di ki nhos. Nhos se preokupason é txoma di buska bu fama. Di buska di pu fama, di buska di pu fama, di buska di kila, di kila, di kila. Nu nu pui mentalidadi. Ka nu fasi nada pa nos, sima sta li. Bu ta ku mãe di fia ka sta ku mas? Dexa si, dexa fasi ventura. Abo ka ten, ami ka ten nada a ver ku nha mãe di fia se sta ku prontu ku dodu pa ma fla nau. Kela é kes omi ki ka tra fiu kumida, é kes omi ki ki ka da mudjer amor i karinhu, ki largadu. Aki oia omis mas bazofu, petu mas grosu, ta rebenta se kadiau pa tudu kunkuladera. Es ta preokupa ma nba mudjer di ba konta segredu. Ma mudjeris tanbe, aki nhos sta ku nhos omi tanbe. Pa nfla nhos, aki nhos sta ku nhos omi, nhos padi fidju. Ki nho vivi ku el munti tempu, ki nhos tanbe ten si fanadinhu. Ka mesti ba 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 fla omi ku sta ku el tanbe nau. Pamo omi ka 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 perguntau. Munti omi ta pergunta. Ami nha ku sta pergunta tanbe. Pa fla i i nau. Pamodi tudu kusa na sabi. Tudu bes ku ten fomi, bu atxa kumida, si kre kumida sen sal ta paseu sabi. Bu sabi pamodi? Tudu kusa di nobu, avi nu ta papia kusa ki ka dibi. Nunka ki bu tene un, si kre bu pai di fidju ta papia mal di bo, ka bu ka bu ser ki ta paga lumi e agu, bu ka ta da ku gasolina nau. Bu ntende? E pur isu ki N ta fla, mi N ta fla ki ki é verdadi. Bu ntende? Munti omi ta kre sabi si ta e flanu, pamodi nos governu nos é bazofu, ta e flanu ten obon o ten obinhu. Ten ke mudjer ki é sínika, ki mesmu ta rebental, ki nen otu nen ka ta pode, ki kusa ta madri, pera baxau e ta fla na ten pikinoti. Ma engrasadu ki ten pikinoti ki bo bu ka pode nen papia na tilifoni pamodi é gera. Pamodi ka ta kre. Nho sabe kel mudjer dja ki ten omi ki ta das kusa ben dadu. Nho dja na para ki kusa li sin. É kes mudjer ki mas ta ladra. Ma ntende? Ah, ku sta ku un omi, bu sabe, bu tu, bu tinha duedu. Otu un algen ta ta fla si, Nau, nha mari i a el, a a Mosinha, ka pamodi un omi dja fase-u mal ku ten ki ta labanta i alebi o pa konta mintira, o mudjer tanbe pa txoma mudjer di puta si bo si bo bu ka sabe. Jo, dja rapara ke ku sta disen. A Nelson, N ten kontau sta sena di nha pai di fidju. Wala. Ma e kontan so kel kusa ki pai di fidju fase, ma kel ke fase e ka kontan. Sa va, ka ten prublema. Na nha pai di fidju i. Dja nhos, dja nhos kasa na igreja, nhos kasa na rejistu, dja nhos pari, nhos ten nhos vida sabi, nhos ten más di kantu fidju, sertu? Bu atxa ma, ma é dipôs ki nhos dana ki bu en sabi ma el é ka bali nada? Pamodi na vida ten altus i baxu, mosinhu. Nen nos nu ka ben pa senpri, imajina nos amor ki Deus ta danu pa kunpanheru. Ten un monti amor ki stragadu, ten un monti amor ki straga, ten un monti amor ki senpri ka tra, ten un monti ki ka ten amor, ka sta ka sta. Ma aki nu, aki nu sipara di algen, nu ka meste ben. Fla não, e, e, e tem boca fede, e tem birotinho, e ka sabe muca. Kuse ku ta ganha ku isso? Pamodi manhan tanbe é mi mesmu ku ta fla mesmu kusa. Manhan bu ta tenta basta ku otu omi, tenta fla mesmu kusa. Kel é un kusa, a kusa ku un algen ki amor dja nho ka sta mas. Pensa na bu kabesa, modi, modi é ser runhu, modi é sotau, modi é ka dau nada, ma nhos ten un noti ki nhos pasa, ki nhos pasa lindu, maravilhozu. Nton, pur isu N ta fla-u, kel kusa ku bu gosta pa fasedu, ka bu fase algen pamodi é feiu. Ma nos kabuverdianu, nos kabuverdianu gosta di, di odja kunpanheru pa nu papia, pa, pa ri, pa nu poi pa kel otu ri. Ma pa nu pega, pa nu pega kunpanheru na mô, nu ka ta pega. Pa nu djuda kunpanheru, nu ka ta djuda. Komba, bo tambi wata yo, wata yo, wata yo buex dintu ratxa kadjera si koka sta la. Mosinhu, ami N ta kre pa nos tudu kauverdianu, pa nu uni ku kunpanheru, pa nu fase kunpanheru kel kusa ki nu, ki nu gosta. Ma kel-li é un kusa inposível. Djon, bu ta oja te na festa, festa di iventu. Gosi nha oja mutu, nha oja mutu algen ki ta fase festa di iventus, ta fase festa 3 mes antis. Pamodi dja N sabe ma ta fase na kel data, é na kel data ki N ta fase u másimu. Dja N oja algen Algen ki odja algen ku si festa, e fasi festa ku kantor más famozu pa e bai pa nha festa ka da sertu ki no nu ka ta uni kunpanheru. Bu ta odja kantoris ta junta ta kanta kunpanheru, ma más fraku ku más más o menu pega kunpanheru na mô. Mosinhu oli. Não, mosinhu Elizabeth, nha mãe di fidju Elizabeth mesmu. N ta pui gera gosi. É ka si, N ka N ka konxe. E sinon es ta panha es ta leba pa troka gosi, mi sin N tradu fidju ki N ka ki N ka konxe. Si inda se mon nos era mora baka ta tradu kel leti di dentro ta pudu pa li ta pa la. E pur ta fala nos tudu mosi. Não jeito, não jeito. Eu sou eu sou música ali. Só pode ser amor. Di mi ku kenha go? É kenha, nhor Deus? Linguarados, cordeiros, ki ta sota omi, ki ta, ki ta konta mintira di omi. Só pode ser amor. Di mi ku Deus, só pode ser amor. Só pode ser amor. Ser amor. Olha isso, depois, só pode ser amor mesmo. Pode ser amor. Só pode ser amor. Amor, só pode ser amor. Só pode ser amor. Ser amor. Mozinho, ninguém sonha com mais de saber nem com bom. Não, não, que ela pode ser amor. Mozinho, cuidado que gente não quer vir o leão. Um sali da caixa cadeira na minha dizer que, mozinho, meu sonho é chapéu, máquina chapéu é pitada. Tem flor, nunca faz ninguém. Não, música ali tem um parte, tem um parte que é fudido. Mozinho, mozinho, que eu esqueci, mas já já, já já é sábado ali. Na casa, dia já de sexta. Puto máquina. Braiani Gaita ku si ku si rapazes inda nu ten mas un di nisso ten Ave Maria kela so kela é festa 13 di maio pa nu ben rabenta pa tudo kobon ku ladeira nta konta ku nhos tudo Inda nka kre nka kre nka kre Si mudjer ka ta dan karni ka ta dan kumida ka ta dan bikinha tudu santu dia ka ta dan Di otu ladu N ka kre Si bu ta fofoka na nha vida N ka kre Si bu ta konta mintira Más N ka kre inda Si bu kre ba konta boas amigas Nos sufrimentu N ka kre Ami N kre karni Pa nu trabadja Pa nu sabe nos fidju Pa nu rabenta Zé Kadiabu Pa tudu kobon ku ladera Si kre Zé Kadiabu rinka ba infernu Ma sen linguaji Ka pode ser amor Ka pode Só pode ser amor. Puto máquina de festa. Brian Gaita, na Luxemburgo, dia 13 de maio. Nessa de kel jeito. Nhu da-m karinhu, mosi, nhu da-m karinhu. N ta txoma-u nha amor, su fla tudu kel-la N ta txoma-u. Porra! Mozinho, até mostra nho di ki jeito, pa nho di ki jeito, mo ki tra katxa kaia. N sta li, man, sta na meio di Zequinha. A mi não, mi ka ta faze vídeo na meio di, na meio di Zeca Diabo, não. Mi ta faze vídeo na meio di Zequinha. Li Cabo Verde. Ka nho preocupa, é já já. Só amor, amor di cabo verdiano, ó. Que amor tóxico, que amor di linguada, que amor di fofoca. Ki amor di mintira, ki amor di kalúnia, ki amor di fofoka. Ka tudu Kuidan ku jeitu Rason Gosi algen ata sukuta So telemóvel, redi sosial, palhaçada Jeitu. Gosi, un dia N ta ben na live N ta anunsia un live N ta ben pidi algen na kasamentu na live Pa N kasa di verdadi Pa N skese tudu mudjer na mundu Pa N skese tudu Você vai sair de que jeito na minha mulher, vai sair. Não sou eu. Olha só, eu tenho sair de que jeito, né? Tá boa. Porque me sou mulher de quem tá boa. Só pode ser amor. Só pode ser amor. Hoje é feriado. Só pode ser amor. Olha que eu sou de que jeito, eu que jeito, tá boa lá. Um zequinha aqui, um hoje, um mundo um boa. Tá Cabo Verde. Mundu plataia. Pode ser amor. Mozinho, hoje Luxemburgo é feriado. Luxemburgo hoje é feriado, mozinho. Trabalho só manhã, dá de sexta-feira, ninguém não trabalha. Na casa, tá com para bibi. Deixa a música da toca. Cuidem com jeito. Mozinho tá pra tudo homem, com tudo mulher. Quem sabe um alguém que tá dando pão, que tá dando amor, tá dando carinho. Mozinho, cuida com jeito, mozinho. Reserva kel algen so pa bo, ka bu konta nada pa ningen, menus bu konta kabuverdianu, menus bu konta kabuverdianu bu senas ke ku ta fase. Sabadu é lumi lumi na Luxemburgo, mosinhu, ave Maria. Mosinhu, nu ten Romi na kasa diretamenti di Suísa, nu ten já di sexta di dia ku no na kasa, nu tene Braiani Gaita, nu tene Putu Máquina, nu tene i DJ kunvidadus pa festa 13 di maiu ki é festa di nos zona pa nu rabenta pa tudu kuma un kuladera das konta ku nhos mo ki sta li mosinhu mosinhu nha fasi live sta bon gosi li nha ta ben sta ben fasi un projetu pa n tene n tene projetu mosinhu mi nha ta meste manager pa n pui pamodi gosi n ten agenda xeiu di show n tene agenda xeiu di iventus n ten agenda xeiu di fofoka n ten agenda xeiu di mufinesa ma tanbe zequinha ka sta ta parse. Ami N sta seku toradu. Asin ta ten uma simana ki mi nega ta fla ma mi ma N sta seku toradu. Xa N ka fla, bon, si non fofokeru sta li. Kel gana muda, mozinho, fika dretu, fika na pas.